Bon. Yes, mi grandigos la presentajon. Kaj mi tuj diras se iu ĉi tie havas jam konton kaj volas praktike ekzerciĝi, vi povas konektiĝi al via konto en la satretejo jam nun. Tiel oni vidos ke pluraj personoj estas konektitaj kaj oni povos rekte ekzerciĝi. Comme dit Chekevi, memoru la kodojn kaj pasvortojn, sed se ne eble iu el aliaj mastrumantoj, ekzemple Vito, povas sendi rememorigojn aŭ krei laŭbezone novajn kontojn por interesiĝantoj. Do ĉu ni eku fakte, ĉar jam estas 3 minutojn post la kvara? Yes, ni komencu. Bone. Do la celo de la laborgrupo estas praktike ekzerciĝi pri la enhava mastrumado de la satretejo. Do jen ĉi tie vi havas la publikan spacon de la satretejo. Kaj se vi klakas ĉi tie, do sub la nomo Senacieca Socia Tutmonda estas malgrandlitere skribita privata spaco. Vi havas la eblon, se vi havas konton, eniri la internan spacon de la retejo, kiu estas farita pere de la programo SPIP. Do mi tuj diras por tiuj, kiuj iom konas la sistemo, ke temas pri malnova versio de SPIP, kaj do inter la planoj estas ĝisdatigi ĝin. Kaj tiam ĝi aperus kiel estas nun la interna retejo de Satamikaro. Do vi vidas, ke la grafika aspekto estas malsameta, sed tamen baze temas pri la samaj funkcioj. Mi vidis, ke Brandon levis la manon jam. Do diru, Brandon, se vi kapablas paroli. Ah, yes, do, bone. Il a ses viton tracti la affaire. Do, facte, tiu retejo do povas esti redactita de plurai personoi, tio estas la ĉefa celo de kunlaborai retejoj, kaj nun mi iris al la paĝo aŭtoroj, do vi vidas, ke jam konektite krom mi estas Vito, ĉar li estas zorganta pri aliaj kontoj, kaj vi povas vidi, ke ni jam havas sufiĉe multajn kamaradojn, kiuj iam en iu epoko kreis konton en la satretejo. Kaj do vi vidas, ke estas diversaj signoj ĉe la komencoj: iuj estas verdaj, iuj estas en rubujo kaj iuj estas flavaj. Do la verdoj estas tiuj, kiuj havas mastrumrajtojn por ĉiuj rubrikoj de la retejo. Tiuj, kiuj estas en rubujo, estas homoj, kiuj momente ne estas aktivaj, sed mi substrekas, ke kaze de realiĝo kaj reaktiviĝo oni povas senprobleme remalfermi la konton. Tio okazis por Cezar jam antaŭ longa tempo. Kaj do tiuj, kiuj estas flavaj, estas redaktantoj, do ili rajtas enmeti novajn artikolojn, sed ne rajtas tuŝi artikolojn de aliaj. Kaj vi povas ankaŭ vidi, ke iuj estas etrajtaj mastrumantoj. Ekzemple, se ni iras nun al la konto de Dieter, oni vidas, ke li mastrumas la rubrikon "komunista frakcio", sed li ne povas interveni en aliaj paĝoj. Kaj ĉi tie vi vidas, ke tiu ĉi artikolo estas kreita de li, fakte kun mia helpo dum iu kongreso, kaj tiu ĉi estis kreita de li verŝajne iom pli poste. Jes, fakte 10 jarojn pli poste, mi ne vidis la jaron, sed ĝi neniam estis publikigita, simple ĉar do estis eraro, do ni duope
scribis la articolon pri tiu temo, sed kiam estas tiu blanca kvadrato, la articolo ne estas publikigata, ĝi estas videbla nur de la mastrumantoj kaj de la aŭtoroj. Kaj se vi havas tiun oranĝan kvadraton, tiam la articolo estas videbla de ĉiuj. Do en tiu caso mi simple remetas ĝin kiel blanca, ĉar ni ne bezonas publikigi ĝin. Do vi vidas ke Brandon petis konton kaj jam nun li aperas tiel en la listo de mastrumantoj, do li jam havas rajtojn interveni ĉie en la retejo. Do kio ebligas kontrolon pri la funkciado de la retejo estas ĉi tie sube paĝo pri spaco pri modifo de artikoloj. Do ĉi tie oni povas vidi kelkajn modifojn kiuj okazis dum la lasta tempo. Do la plej lasta estis dum la ĵus antaŭa kunveno. Mi simple fakte ĝisdatigis la liston de kongresaj eliĝintoj. Kaj vi vidas ĉi tie estas verde ekde ĉi tie, ĉar do mi enmetis simple en unu fojo ĉiuj nomojn de eliĝintoj inter la 25 kaj 26 de julio. Kaj vi vidas ke do estis diversaj ĝisdatigoj de la artikolo, kaj do eblas vidi ankaŭ tiun artikolon en la formo kie ĝi aperas en la retejo mem. Do kun la nomo de ĉiuj partoprenantoj kaj ligoj al la paĝo de la SAT-kongreso. Do nun se ni volas fari praktikan demonstradon pri enmeto de artikolo, do Pedro en la antaŭa kunveno klarigis ke ni uzas la redaktospacon de la retejo ankaŭ por pretigo de senaciulo, kaj do ekzemple vi jam ricevis la numeron 7-8, do la nun preparata numero estas numero 9. Do vi povas ĉi tie vidi jam kiel aspektas tiu numero. Vi vidas ke estas du artikoloj enmetitaj de Pedro, do ĝuste kun numeroj, ĉar estas longaj tekstoj kiuj aperos en pluraj sinsekvaj fojoj. Kaj estas ankaŭ artikoloj enmetitaj de Marcelo, kiu estas alia membro de la redaktoskipo. Do kaj ekzemple, do nun mi mem havas iun tekston por enmeti, do fakte temas pri nekrologo sendita de Jack Fochram pri kamaradino Stella Deverd, kiu mortis antaŭ nelonge. Kaj nun se mi enmetas la tekston tiel, ĝi aperas kiel, do mi forgesis meti titolon. Nun vi vidas ke la artikolo aperas, kaj vi vidas ke intertempe do ĉi tie aperis dua membro de la redaktorskipo, Ricardo, kiu estas aldonita al Vito. Do se Vito kaj Ricardo volas provi fari redakteton en la teksto tuj, do mi ŝanĝas ĝian statuson al proponita al redaktado, kaj nun normale Vito kaj Ricardo povas facile vidi ĝin kaj eventuale korekti tajperarojn en ĝi. Kaj do per la sama sistemo oni ankaŭ povas aldoni bildojn kaj mi ne faros tuj, ĉar fakte mi ne elŝutis la bildon ligitan al la artikolo, sed se mi prenas tute aliteman bildon, mi povas simple alŝuti ĝin por montri kiel funkcias.
kai do vividas ke nun la bildo aperas tie ĉi. Do tio signifas ke kiam la redaktoro volas kiam la enpaĝiganto volas enmeti la tekston post la korektado en senaciulo, li povas kai kapti la tekston kai kapti la alkroĉitan bildon kai ĉion reenpaĝigi. Do en tiu caso, la bildo estas senrilata kun la enhavo, do mi tuj forigas ĝin, simple por eviti miskomprenojn. Do pri tiuj artikoloj oni povas ankaŭ rigardi historiojn de modifoj, do pri tiu ĉi artikolo enmetita de Marcelo, vi povas vidi ke jam kiel do Pedro klarigis dum la prezento estis kelkaj aferetoj ŝanĝitaj kiuj estas kompareblaj inter la malsamaj versioj. Do ni scias kiu ŝanĝis kion kaj povas retroiri al antaŭa paŝo. Do ĉu klare por ĉiuj aŭ ĉu mi tro rapide trarigardas la diversajn funkciojn? Do alie mi povas reirante al do mi vidas ke nun Ricardo Lamperti ankaŭ havas konton kaj aperas kai aperas en la retejo do kai do li estas redaktanto kai do povas mem enmeti diversajn tekstojn. Do ni povas ankaŭ iri al la normale al la konto de iu redaktisto kai vidi kiuj estas liaj lastatempaj contribui, kaj oni ankaŭ povas havi privatajn interŝanĝojn, do ĉu tie estas malnova mesaĝo kiun ni interŝanĝis antaŭ dek jaroj, sed estas simple por montri ke la funkcio ekzistas. Kai do fakte de tiu ĉi interfaco oni povas tuŝi ne nur senaciulon, sed ĉiuj aspektoj de la administra vivo de SAT. Kaj ekzemple hieraŭ dum la laborkunsido ni parolis pri peranto, vi vidas ke estas sufiĉe ofte ĝisdatigata paĝo, oni eĉ ne vidas la plej malnovajn modifojn, ĉar estas unu el la plej ofte ĝisdatigitaj paĝoj. Kaj ĉi tie ekzemple vi vidas ke la lasta ŝanĝo estis forigo de unu el la poŝtkontoj de Karlo Burlo, kaj tiu ŝanĝo do estis farita de Pedro. Kaj do en tiu sama paĝo aperas, kiel ni diris hieraŭ, la retadreso de Brandon, kiu estas unu el la laste realvenintaj perantoj, kaj do estas la adresoj de ĉiuj aliaj. Do ĉiufoje kiam okazas iu ŝanĝo kiu estas anoncita en senaciulo, oni bezonas ankaŭ ĝisdatigi la retejon por teni tion akurata. Kaj do tio estas fakte peza tasko, kaj do pro tio ankaŭ estus bone havi pli da homoj kiuj engaĝiĝas en diversgrada mastrumado de la retejo, ĉar oni bezonas vere multaj por ĉion de mastrumi, ĉar la retejo estas fakte sufiĉe ampleksa. Do io kiun mi devas montri ankaŭ eble estas la multlingvecon de la retejo. Do se ni reiras al la publika spaco, vi vidas ke en la satretejo estas materialo en diversaj lingvoj. Ekzemple se ni parolas pri la pola, estas troveblaj ĉi tie la deklaracioj de la diversaj lastaj kongresoj, ekzemple tiu de Barcelono. Kaj vi vidas ĉi tie ke
oni povas aliri en unu fojo la lingvojn de ĉiuj el tiuj tradukoj. Do, kiel tio aspektas ene de la retejo? Simple estas ke estas unu referenc-artikolo do la versio en Esperanto, kaj poste ĉiufoje kiam iu traduko estas farata, ĝi estas ligita al tiu referenc-artikolo kaj tie havas diversajn versiojn de l'artikolo en diversaj lingvoj, cetere vari. Fine de la kongreso por la ĝuste la deklaracio kiun ni faros por tiu ĉi satkongreso, do estas ankaŭ bona okazo praktikadi se iuj pretas traduki la tekston en sia lingvo mem enmeti ĝin en la retejo. Vi vidas ekzemple en tiu artikolo el Kataluna, ĝi estis fakte enmetita de gaj kiu speciale regas la katalunan, sed simple Sajoa kaj Ravi sendis al ŝi al li la tekston kaj gaj poste ke mastrumanto enmetis ĝin en la ĝusta loko. Tio ankaŭ estas alia maniero labori al la retejo. Do, ĉar la celo estis praktike ekzercadi, mi ne volas tro longe prezenti, mi ĉefe volas instigi vin mem eprovi se vi havas konton aŭ se ne simple fari demandojn en la diskutkanalo. Eble unu afero kiun mi povas fari estas tamen enmeti do iun teksteton kiun ĵus sendis al mi Guy Martin por la ĝisdatigo de la retejo de Satamikaro, simple por vidi ke eĉ se la interfaco aspekte malsamas, estas principe ekzakte la sama afero. Do vi kreas artikolon, vi enmetas titolon en la ĝusta loko. Kaj jes, do en tiu kazo estas ligo. Do vi povas precizigi, ke temas pri ligo. Ŝanĝi la statuton al rete publikigita se vi havas la rajton kaj poste vidi ĝin. Kaj do vi vidas, ke nun estas la informojn pri la grupo en Rocelo kun la diversaj kursoj kiuj okazas tie, aldone al aliaj kursoj en tiu sama regiono de Francio. Do estas aliaj komentoj, demandoj? Mi vidas nenion nek en la babilejo nek sur la ekrano, do ĉu vi simple kaptas la informojn pro scivolo aŭ deziras havi precizigon pri iu aparta punkto? Fakteble oni povus provi, se vi ĉeestas, fari opinisondon por vidi kiom da ĉeestantoj jam uzis la retejon, sed se ne, vi simple povas ankaŭ levi la manon.
Ah, yes, do. Mi vida es la de Alex, qui a l'instastio à partir de la culture, qui est la part de la congresse, estas en la chefa. Lo demás, chefe, historiquialo, y simple, en la momento que han comencis renovigi la retellón de SAT, estistiu desiro havi en meston do en tiu tempo la de sat havis nur administra in nur tre malmulte da administra informoj kaj do 16 iniciatis la kreon de paĝaro diskuto sat kulturo en kiu li enmetis multege da tekstoj ĉefe literaturaj kaj do ankaŭ mi havis la emon enmeti diversajn tekstojn. Kai kiam 16 forlasis sat en la jaro 2004, do ni devis transpreni la mastrumadon de tiu paĝaro, kai tio estis fakte la unua por la renovigo de la satretejo. Do unue Frederico Cibor kreis la skeleton por Satkulturo, kai do post la konstato ke tio bone funkcias kai relative facile ebligas enmeton de textoi, ni ankaŭ sammaniere rebakis la retejon de SAT, ĉar la antaŭa prizorganto Viola Murasaki ankaŭ ne plu povis prizorgi la taskon. Pro tio estas tiuj du malsamaj grafikaj aspektoj, sed fakte estas eĉ pli ol du, ĉar se ni iras al paĝoj frakcio, ekzemple. Do la liberacana frakcio ankaŭ estas gastigata ene de tiu satretejo, kaj do vi vidas, ke ĝi havas apartan aspekton, kiun devis la membro de la frakcio. La komunista ankaŭ havas apartan enpaĝon, la liberpensula ankaŭ kaj naciismo ankaŭ, kaj do aliaj frakcioj do. La cielarca exemple, la ecologiisma au la vegetara havas pli simple in pagio, cio simple do la prisorgantoi de la fraction, cio ne havis la forton, cio ne havis la desiron, crei ion aspecte malsaman al la cefa parto de la satretei. Sed do, SPIP ebligas principe tiui malsamai niveloi, sed tio ancau fakte igas la mastrumadon kaj la ĝisdatigon de la skeleto supozeble iom komplika. Kaj do verŝajne pro tio ni ankaŭ ne sukcesis transiri al pli moderna versio de SPIP, ĉar estas kelkaj aferoj kiuj bezonas diversgrade poluradon en la stilfolioj. Kaj do la dua demando pri la kongreso do same estas depende de la forto, do en la caso de la SAT kongreso en Bialistoko la organizantoj havis la forton kaj la emon krei apartan retejon, do ni lasis al ili tiun eblecon, sed se oni iras al la arkivo, ki estas ĉu kongreso ekde 1996, do vi povas vidi, ke ekzemple do la kongreso en Dinano havis sufiĉe riĉan havan paĝaron, sed ĉio estis rekte enmetita en la paĝaro de la SAT-kongreso, kaj same por la kongreso en Madrido, do vi do estas multegaj artikoloj, kiuj aperis dum la jaro, sed ĉio aperis rekte ene de la SAT-paĝo. Do tio estas plene fleksebla afero kaj ĉiufoje dependas de la emoj de la organizanto. Ĝenerale en la flanko de la poko oni proponas al ili mem enmeti informojn rekte en la satretejo, sed do kelkfoje funkcias bone, kelkfoje malpli bone, kaj do ni adaptiĝas laŭ tio.
Kaj efektive do la problemo kun eksteraj retejoj estas ke foje ekzemple ili malaperas post iom da tempo kaj tiam ni perdas la informon. Do ekzemple por tiu de la Milana Kongreso en 2009 ĝi ekzistis iam kiel memstara retejo, sed poste malaperis. Kaj por Herzberg, mi pensas ke ĝi daŭre funkcias do. Ili kreis apartan retejon antaŭ 6 jaroj kaj ĝi daŭre estas konsultebla do en tiu kazo estas neniu problemo dum ĝi restas gastigata en ilia servilo. Do mi vidas ke Deto komentis ke li neniam povis registriĝi al la sekretejo. Eble ne estas klare indikita kia maniero oni povas havi konton. Ĝenerale ni propagandas tion dum la kongreso, ĉar tiam estas momento rekte interrilati kun homoj kaj krei konton. Do sed fakte se vi skribas al la kontaktadreso de SAT kiu aperas en la paĝo kontaktoj, via mesaĝo estos legita kaj transdonita kaj de tie vi povos ricevi la informojn pri kontokreado. Ah, yes, bone, dankon de Tomi. Mi comprenas la clarigon. Do, nun, effective, oni povas vidi ke Brandon kaj Deto estas ambaŭ konektitaj. Ene de la retejo. Yes, do Neil effektive atentigas pri la problemo ke kun retejoj kiuj ne estas rekte mastrumataj aŭ almenaŭ rekte gastigataj de asocioj mem, estas tiu forta risko. Do iam aperis kun Geocities antaŭ 10 jaroj kaj nun pli freŝdate kun Yahoo, ke ĉiuj arkivoj malaperis. Do en kazo de Yahoo tamen por SAT ni sukcesis conservi ĉiujn mesaĝojn, ĉar pluraj el ni estis listo mastrumantoj kaj petis rekapton de la datumoj kaj ni ricevis ne nur tiujn de la listoj kiuj ni mastrumis, sed ankaŭ de tiuj de la listoj en kiuj ni estis simplaj membroj. Do la afero estas savita kvankam ne publike alirebla kaj do efektive tio estas la problemo de la sociaj retejoj. Sed tio eble ni traktos pli detale dum la kunveno duĉo, kiu temas pri ĉeesto de SAT en diversaj retejoj. Do mi volas kapti la okazon ankaŭ emfazi unu punkton kiu aperas ĉiujare en la jarraporto, sen ke estu praktike multe da pliboniĝo. Vi vidas ke la nombro de proponitaj artikoloj estas sufiĉe alta. 1572, kaj inter tiuj artikoloj do estas aferoj kiuj normale ne estas publikaj, ĉar temas pri prilaborataj artikoloj por senaciulo, sed ankaŭ estas multaj artikoloj kiuj jam aperis en senaciulo, sed daŭre ne estis finpoluratoj por esti enmetita en la publika spaco de la retejo. Do ankaŭ por tio, se iuj emas ekagadi, tio estas bona trejno tereno, ĉar la teksto jam estas ene,
la bildo in generale estas ankaŭ jam ligita al la artikolo, do vi ne bezonas serĉi novajn bildojn kaj necesas nur iom reprilabori la aferon por certigi ke tio taŭgas kun la lasta versio kaj enmeti la bildon en la ĝusta formato. Do jest Fabrizio mencias ke ekzistas liberaj programoj por diskutlistoj, sed do la fakto ke estas liberaj programoj ne forigas la problemon pri tio ke oni devas havi teknike kapablajn homojn por instali la sistemon kaj certigi ĝian pluan konservadon. Se oni enmetas ĉion en asocia retejo aŭ mutualisma servo de iu asocia movado ekstersat kaj ke tiu movado en iu momento decidas ĉesi aktivi kaj fermi siajn servilojn, se niaj datumoj estas en tiuj serviloj, ni ankaŭ ne plu havos aliron al ili. Do mi ankaŭ prezentos apartan funkcion de la retejo, kio estas la statistikoj. Do vi povas vidi ĉi tie ke oni povas scii pli malpli kiom multe la retejo estas vizitata. Do estas demando ĉu tio estas plene fidinda aŭ ne, sed almenaŭ tio donas supraĵan bildon pri iu tendenco. Vi vidas ke meze la retejo ricevas 400 visitojn tage, kaj ke de kiam ni enmetis tion en la nuna servilo, la nombro iom post iom resupreniras. Fakte estis multe pli antaŭe, kiam ni estis ĉe antaŭa servilo, kiu estis tiu privata de Frederico Sibor, sed kaj do estis iu rompo pro tio ke ni devis ĝisdatigi la servilon, sed nun denove la nombro de vizito kreskas. Jes, Fabrizio diras, oni devas regule fari savkopiojn de la reteja enhavo. Kaj efektive tio estas unu punkto pri kiu ni ne tro atentis lastatempe. Do feliĉe David Rodriguez proponis sin por transpreni la administran parton de la retejmastrumado, kaj li jam havas spertojn pri SPIP, ĉar li zorgis pri tio en aliaj sindikataj retejoj. Do ekzemple li faris antaŭ nelonge ĝeneralan savkopion por uzi ĝin por ĝuste antaŭ prepari la grafikan transformiĝon de la retejo, kiu ebligus la enmeton de pli ĝisdata versio de SPIP. Do Alex demandas pri Discord kaj Trello por administrado de projektoj. Ne, ĝis nun ni tute ne traktis tion. Do mi volas diri ke Discord mi aŭdis la nomon antaŭ kelkaj tagoj en alia kunveno, kaj Trello mi foje uzis en la laborejo, sed mi konstatis ke kiam projektoj estas fuŝe organizitaj, ĉu kun aŭ sen Trello, tio absolute nenion ŝanĝas al la problemo. Sed do tio estas efektive unu el la teknikaj ebloj, kiun oni povus prikonsideri.
Do mi vidas que Brandon, Deto, Ricardo, Dominico kaj Vito estas konektitaj. Do se ili havas apartajn demandojn pri io tuj provenda, ni povas eventuele trakti tion. Se ne, la aliaj estas bonvenaj plu demandi pri pli ĝeneralaj aferoj. Do mi ĉesigas la partigon de la ekrano simple ĉar eble iuj volas rekte parole interveni, sed se vi preferas mi povas remeti ĝin. Yes, Fabrizio, vi havis demandon? Yes, mi havas demandon. Mi ne kapablis diveni kiun sistemon vi uzas. Ne estas WordPress, ne estas Joomla, ne estas Drupal. Do estas... Ĝi nomiĝas Speak. Speak. Yes, do tio estas ĝia ĉefa retejo. Do unu el ĝiaj avantaĝoj estas ke ĝi ekzistas ankaŭ en Esperanto. Kaj do ĝi estis kreita de movadaj aktivuloj por liberaj programoj en Francio, mi pensas, sed do almenaŭ en Katalunio ĝi ŝajne estas sufiĉe multe uzataj. En aliaj mondopartoj mi ne vere scias. Dankon. Kaj do mi povas diri ke ne ĉio estas tradukita en perfekta Esperanto, sed tamen ĝenerale la plej multaj funkcioj. Yes, nuntempe WordPress kaj Joomla havas tradukaĵon al Esperanto. Bone. Do pri WordPress mi povas mencii ke la retejo de la kongreso estas farita per tiu sistemo. Kaj do Przemek proponis doni konton administrajn kontoj al tiuj kiuj volas helpi en ĝia prizorgado dum la tempo de la kongreso, kaj tiamaniere mi mem povis ĝisdatigi kelkajn aferojn. Mi ne scias ĉu aliaj, eble Bruno ankaŭ intervenis aŭ mi ne scias. Do mi reiros al la rubriko Senaciulo por vidi ĉu iu tuŝis la artikolon kiun mi enmetis komence de la kunveno, sed do ŝajnas ke momente ne. Do mi povas tamen
fari un changement, prefere mi faros en alia articolo por que la changement estu videblei. Do exemple, tiu ci estas articolo de enmetita de Marcelo. Do en gi iam Pedro intervenis du foie, do. Estos mal facile trovi ion plien por correcti, sed... Do, ecce se ne temas pri vera correcto, mi povas fari exemple tion. Do, en metas du vorton ĉi tie, komence de la unua frazo. Kaj nun, se vi rigardas historion de la artikolo, vi vidas, ke mi faris tion. Mi enmetis tiujn du vortojn, fuŝa enmeto. Do kompreneble mi ne lasos ilin, ĉar temas pri ĝuste pri fuŝo. Do se mi viŝas ilin, mi povas denove registri. Kaj do nun aperas ke mi tuŝis la artikolon, kio estas la realo. Sed oni ne vidas spuron de ŝanĝoj, ĉar mi nuligis mian propran fuŝon. Kaj vi vidas, ke la sistemo kapablas distingi inter pluraj sinsekvaj redaktoj de la sama persono, kiu estas grupigitaj kiel nur unu redakto, kaj kiel pluraj reagoj en klare malsamaj momentoj. Ekzemple, Pedro intervenis la 12 de junio kaj la 12 de julio sur tiu sama artikolo. Do en tiu kazo la sistemo konservis ambaŭ ŝanĝojn. Kaj do ekzemple, se oni volas vidi kio estis modifita inter la diversaj versioj, oni povas ankaŭ fari komparojn, do supozeble kun la stato de la fina teksto. Do iom simile al Vikipedio por tiuj kiuj konas la sistemon. Do vi vidas, ke Deto, kiu ĵus aliĝis antaŭ kelkaj minutoj, jam tuŝis sian konton, li enmetis propran foton. Do tio estas unu maniero ankaŭ interveni tiel, almenaŭ do ĉiuj scias pri kiu temas, kaj do ĉi tie mi povas sendi al li ekzemple privatan mesaĝon. Et tiel do. Mi scias, ke mi vidis lian intervenon. Fakte ni ege malmulte uzas tiun funkcion pri interna mesaĝado, sed povas esti utile, ekzemple en kazoj kiam oni suspektas, ke du personoj intervenos pri la sama artikolo. Ĉar tio estas unu el la problemo de kunlaboraj retejoj, redaktaj konfliktoj. Do ofte oni sukcesas eviti ilin, sed unu el la manieroj eviti estas vidi, ke la aliaj konektitaj personoj principe ne havas kialon tuŝi tiun saman artikolon. Do vi vidas ĉi tie pri kontribuo de membro de la redakta skipo, kiu estas konektita. Mi ne scias, ĉu li estas fakte... Ah, jes, Ricardo, mi vidas vin ĉi tie ankaŭ. Do mi ne scias, ĉu vi memoras, ĉu tiu artikolo estis
Ial nuligita errare autu ĉar ĝi aperas kiel redaktata ekzemple, do oni tuj povas rigardi. Ah, yes, do ĝi estas enplanata por unu el la venontaj numeroj, sed momente ne ĉiuj nepre facile vidas ĝin, do tio estas erareto, eble ĝi estis forgesita ou eble fakte jam aperis en antaŭa numero, sed do povas esti ke kun redaktataj artikoloj estas tiuj fantomoj kiuj ŝajnas al mi ke ĝi aperis. Jes, ankaŭ al mi. Do mi ne viŝos ĝin efektive, ĉar eble ĝi do normale ĝi estas ie duoble en la retejo. Yes. Do mi refaros ĝin nevidebla. Sed teorie do en tiu caso oni devus kontroli inter kiuj du versioj kiuj estas la plej lasta kaj plej konforma al yes. al tiu kiu aperis, kaj simple meti ĝin en la publika spaco kun ligo kun senaciulo. Do mi povas montri kion mi klopodis fari en tempo kiam mi havis pli da tempo por zorgi pri enretigo de artikoloj. Jes, do en tiu momento vi vidas ke estas pluraj artikoloj en la listo de senaciulo, por kio estas estas ligoj. Do en tiu caso vi klakas la ligoj kaj trafas paĝon de Satkulturo, en kiu estas la artikolo kun indiko ke ĝi aperis en senaciulo, kaj normale do ĝi revenas al senaciulo ĝenerale, sed ni povus ankaŭ revenigi ĝin speciale al la paĝo de tiu unuopa numero. Do tio estas afero principe farebla relative facile de ĉiuj. Vi povas vidi ke ĝis aprilo 2017 mi sukcesis fari tion, kaj poste do simple rezignis pro tempomanko, kaj do neniu alia faris, kaj la fakte ekde 2007 ĉiuj artikoloj uzitaj por la redaktado de senaciulo estas en tiu stato de duonfiniteco el vidpunkto de retejo. Kio estas bedaŭrinda, ĉar kiam la artikoloj estas vere publikaj, oni ankaŭ povas enmeti en Vikipedio ligojn al ĝi kaj diversmaniere komunikigi ilin kun la ekstera Esperantio, kaj do fari ĝin ilin pli utilaj por ĉiuj. Sed tio postulas tempon. Jes, dankon. Do nun simple por fine rediri ion pri la kontrolado de la modifoj. Do vi vidas, kiel mi diris en la komenco, ke en la ĉefpaĝo stabejo eblas vidi kiuj artikoloj estis plej laste modifitaj. Do vi vidas ekzemple, ke tiu senutila modifo en tiu artikolo de enmetita de Marcelo tamen estas registrita kiel iu konkreta ago, kaj mi povas tuj reiri al l'artikolo, vidi kio okazis. Do en tiu kazo estas fakte nenio videnda. Sed ekzemple ĉi tie por la artikolo kio aperas en la ĉefpaĝo, vi povas vidi ke mi ŝanĝis la titolon de l'artikolo de la SAT-kongreso estos plene interreta al jam estas 244 aliĝintoj por la SAT-kongreso.
kai alia parto de la stabilo do estas ĉi tie do ĉe la supro vi vidas la plej freŝaj publikigitaj artikoloj do tio estas ĝuste tiuj kiuj ni traktis dum la lastaj tagoj la financa raporto kiun mi tuj publikigis el la antaŭpresa versio la raporto de la ĝenerala konsilantaro kiun Gary mem enmetis kiel redaktisto en la retejo de Senatiulo. Kaj vi vidas ĉi tie unu afero kiu pendas de dekkvar jaroj do malnova teksto kiun mi ne fin prilaboris. Do ŝajnas ke ni atingas la finon de la planata kunventempo. Do mi ĉesigas la ekran dispartigon. Restas preta respondi demandon se restas lasta demando kaj se ne ni povas paŭzi dum kelkaj minutoj antaŭ la venonta programero. Do, ĉu ĉio? Yes. Bone. Bone, do mi finas la registradon.